¿Sabías que existe la posibilidad de hacerte el estudio del sueño en tu casa? Sí, la polisonografía, que es el estudio del sueño, también se puede hacer en la comodidad de tu casa, de tu cama, de tus olores, de tu almohada, de tu pijama, de todo lo tuyo. Y eso, créanme, que muchas veces a los pacientes les acomoda más, porque es su ambiente, es su cuevita, que ir a otra parte a dormir y más encima con sensores. Entonces, tenemos las dos opciones. O te las haces en la clínica, en la comodidad de nuestras piezas que son de hotel, o prefieres que te la hagamos en la comodidad de tu casa. Pero lo importante de esto es que el lugar no sea un impedimento para evaluar tu sueño.